transit. Saya? Apa transit? Surabaya besok. Jogja. Langsung pulang. Langsung pulang. Dan nunggu besok. Apa enak mulai pesta. Aku di tempat PH Singapura mbak, jadi tahu. Makan aku nggak penting. Iki udah. KTP sana langsung Surabaya enak ya? Bukannya KTP sana? Florida Venom, free for landing. Gitu. Yang penuh ceria. Oh iya dong, iya tuh nomor yo. Sampai jenenge ora ta? Foto sate dong. Mana? Wio foto tadi. Sopo? Amat tuh. Aku yang esok. Sampun. Tapi urusinnya lu iso kan? Ya urusin. Nah pengen turu, modern Pak travel ya. Pengen gak turu. Turu orang sama aku kayak bingung, wes wengi rong ora turu. Aku kan turu, sebenarnya turu sejam-sejam. Oh, jadi pikirannya orang karu-karuan tapi oh yang udah bukan bentuk naik bukan itu ya kan
Nah, mesti ngirim tayo. Nandiyan sa ito lah. Utak hati ng ano ba? Jadong pa. Hati ini kok hati maskara. Selamat datang di Indonesia. Aku kan nangkep. Venom, landing position. Aduh, supengku ya Allah. Melihat indahnya Jakarta dari atas. Indahnya perumahan penuh dengan penduduk. Ya ini gua. Enak. Iya nak. Di sih Kali Ciliwung. Masa sak nyimit itu. Kali Ciliwung sak nyimit tuh. Sering kan Jakarta berarti ngerti Kali Ciliwung. Kayak kan rapi. Nah. Ya nak sawah ya sih. Ini kan Sawah sih kan itu berkebun biasa. iya lahan. Sawah Pak. Sawah Itu. Tapi kan tiketnya orang-orang yang ngapa awakmu. Awakmu tiketnya terakhir dan mau naik kilo Kali Ciliwung. Iki Kali Ciliwung. Iyalah. Pada akhirnya aku tahu. Ada sawah Jakarta. Oh. Niki sawah iki. Niki sawah seokah nah. Iki berusaha. Mbok. Kita mendarat. Iya loh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Dalam ngarep loh sebelah kok sini kaget aku ya Allah Akbar ya kita. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nek kene yo pikirane yo. Alhamdulillah. Kudu. Plong. Menikmati chatlet. Aku ndelok ngarep nang Jakarta sampai kaget pas. Sampai jumpa.